Sariutam, King Lagyuning Ipa, Amponing Anak, Amponing Banal na Espiritu. Amen. Sasalpantay ako, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang kinibanwat yato, at kang Jesucristong anak ng bugtong aginuta mo, penagliking upaya ng banal na Espiritu, ni baitya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, Mete at Mikutkut, tinipaya karing Mete, King Katulungaldo, sinubliang Medye, Pepaitas siya banwa, makalukluk, wala ni Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung karing magye, ang bon karing mega mate. Sasalpantay ako, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pangisamakdig Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasulirang Meding Mete, at King Die Alananga. Amen. Ipami at Banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, keti sulip anti banwa. King Kakanalmi, King Aldo, ibigay mo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami rin sana mikera, antiing pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawal King Tukso, nuni ikabos mo kami King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. Ding misteryo ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli ng mebye ning ginung. Ipami at banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, keti sulip anti banwa. King Kakanalmi, King Aldo, ibigay mo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami rin sana mikera, antiing pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawal King Tukso, nuni ikabos mo kami King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka,
nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngayit magaking alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at dalala mo sa huban mo, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ingkaduwang misteryo ning ligaya, impamaytas na banwa ning Ginoo. Ipami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning lob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanalmi king aldo-aldo, ibiyemo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami rin sa lamikeka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawol king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay,
Duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlong misteryo ng ligaya, impamanipa ng banal na Espiritu. Ipami at banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibigay mo king aldo ngeni, ampon ipatawan mo ke kami rin sana mi keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawal king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay,
Duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit manggaking alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo king apining impyerno, at idala mo sa kuban mo, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kefang pakalulu. Ingkapat na misteryo ning ligaya, impangadala na banwa ning Birhen Maria. Ipami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanalmi king aldo-aldo,
ibiyem mo king aldong yeni, ampon ipatawad mo kay kami rin sa lamikero, antiin pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawon king tukso, nuni ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginoo at Chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit mangga king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan ni, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa huban mo, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo.
Ing kalimang misteryo nin ligaya, ing pangakorona na banwa ni Birhen Maria. Ipami at yuka banwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulip anti banwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiye mo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin sana mikega, anti ing pamamatawad mi karimi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At
imo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngayit manggaking alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king abining impyerno, at dalala mo sa banwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulo. Bapure na, indong mapamakalulo, biye ang puanyo mo, mga panaligan mi, bapure na, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan aanak ng Eva, ikang pangisnawan mi malalam, daralong keng mga tatangis, ken king karinaning luwa, nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Ang ponong mapupus na, in pangalako mi ket isulip. Ipakit meke kami, Jesus, abungan ng masampat ni ngasyan mo. O manugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen amayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Indunin Diyos. Baming apangay tuliran at nabangnan, ing pengako ng Heso Kristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patimbugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng nebye, pepakit na ke kami ingablas ning bye alanangga. Daptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na namang Heso Kristong ginumi, yanasa. King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.